Ini jadinya kalau minta uang ke pesawat yang lewat. Ada yang pernah lakukan ini? Pesawat. Pesawat. Woi pesawat. Woi, pesawat. Minta duit. Pesawat, minta duit. Pesawat minta duit pesawat. Berisik amat sih anak-anak. Pesawat mana mungkin ngasih duit. Mau teriak-teriak juga nggak mungkin denger. Ya siapa tahu bang. Iya ya kita kasih duit. Ya Allah, apa itu? Astagfirullah. Waduh, meledak. Nih bagi-bagi nih. Makasih Pak Pilat. Makasih Pak Pilat.